Wel, bore da. Bore da i chi gyd. Na ni, mae'n hyfryd cael bod efo'n gilydd eto bore yma. Yn Rhiwlas, lle mae'r haul wastad yn gwenu. A dydy hi byth yn bwrw glaw. Na ni. Na, dy Gwener, o beth dwi'n ddeall, oeddech chi methu cael mewn i'r pentre trwy'r gwylod, beth bynnag oedd na ddŵr mawr, ond mae di clirio erbyn hyn. So, croeso i chi gyd. Yma croeso i chi os ydych chi adre yn gwylio hefyd. Dyn ni'n gweddio bydd bendith Duw arno ni gyd wrth i ni ddod at ein gilydd. Blant, hyfryd gweld chi yma. Hyfryd gwybod bod chi wedi bod yn yr Ysgol Sul. Ysgol Sul, chydig o rai newydd yma bore yma hefyd. Oedd yn gret gweld hynny yn yr Ysgol Sul. Felly mae'n briliant. Os ydy rhywun adre yn gwylio, mae'r Ysgol Sul yn cychwyn am 9:45 yn y neuadd yn fama i oedrannau, wel i bob oedran ynde, i bob oedran. Felly, jyst cyhoeddiadau yn sydyn. Cofiwch mae gennym ni gyfarfod heno am 5 o'r gloch ar Zoom. Ac mae dad bore yma yn pregethu yn Eglwys Bach, lle ni gofio amdano fo. Yn ystod yr wythnos, mae cyfarfod gweddi nos Fercher, felly cofiwch am hwnna ar Zoom fydd hwnna. Ac wedyn mae gennym ni selar a cyffro nos Wener. Mae hi'n, gan bod hi'n noson tân gwyllt, mi fydd yna dan gwyllt yn cyffro, beth bynnag dwi'n siŵr am selar eto, ond yn cyffro'n arbennig, fi fydd yna dan gwyllt. Fydd yna fwy o wybodaeth yn dod yn ystod heddiw ynglyn â hwnna, ond am 6 o'r gloch yn Ebenezer mi fydd hwnna. Sadwrn nesa, wedyn mae gennym ni gwrdd merched, a mi fydd yna fwy o wybodaeth yn dod am y cwrdd merched yna yn ystod yr wythnos o ran lle fydd o ac yn y blaen. A wedyn Sul nesa, gobeithio os Duw a'i mynd, fyddwn ni nôl yn fama ar gyfer gwasanaeth yn y bore ag Ysgol Sul. Jyst chydig bach o rybydd, da ni yn parhau i ddatblygu yn doniau technegol, felly bore yma mae gennym ni chydig bach mwy o grŵp canu sy'n mi helpu ni efo'n addoliad ni. Felly, just warning efallai i bobl adre, os ydych chi'n clywed ambell i beth od, da ni just yn trio cael y pethau technegol fel bod ni'n medru cael beth sy'n digwydd yn fama yn digwydd adre. Felly, da ni'n gofyn am eich amynedd chi, ond gobeithio y bydd pob dim yn gweithio. A gobeithio byddwn ni gyd yn medru addoli gyda yn gilydd. Chi'n mi gychwyn yn gwasanaeth felly trwy ddarllen Salm 93. Mae'r arglwydd yn frenin, y mae wedi ei wisgo am awredd. Mae'r arglwydd wedi ei wisgo a nerth yn wregus iddo. Yn wir, mae'r byd yn sicr ac nis symudur. Mae dy orsedd wedi ei sefydlu erioed. Rwy ti tragwyddoldeb. Cododd y dyfroedd o arglwydd, cododd y dyfroedd ei llais, cododd y dyfroedd ei rhy, cryfach na sŵn dyfroedd mawrion, cryfach na thonnau'r môr yw'r arglwydd yn yr uchelder. Mae dy dystiolaethau'n sicr iawn, sancteiddrwydd sy'n gweddi i thdi o arglwydd hyd byth. Rwch i ni weddio. Arglwydd Dduw Dad, da ni yn diolch yn bod ni yn cael dod i dy dyd i y bore yma, Dad. Da ni'n gwybod mae nid adeilad ydy yr eglwys, ond mae casgliad o bobl sydd yn dy garu di, casgliad o bobl yr wyt ti wedi gweithio yn eu bywydau nhw. Ac o arglwydd Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y fraint ryfeddol o gael dod a cael daddoli di. O arglwydd, mi rwy ti yn fawr, mi rwy ti yn ogoneddus. Fydden ni methu edrych arna ti pe bai ti yma, Dad, mi rwy ti mor sanctaidd. Ond o arglwydd Dduw Dad, da ni'n diolch trwy ras yn bod ni'n cael dod y bore yma, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n cyflwyno yn addoliad i ti. Da ni'n cyflwyno'n hunain i ti, ti sy'n gwybod beth ydy cyflwr calon pob un ohono ni. A da ni'n gofyn i ti weithio.
ysbryd di agor yn calonau ni. Clod ag ogoniant i ti. Amen. Wel, da ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd rwan trwy ganu dwy emyn. Yr un cyntaf di mawr dy ffyddlondeb. Mawr dy ffyddlondeb, lle da ni'n meddwl am ffyddlondeb Duw. Mae hi yn gyfnod ydy cyfnod diolchgarwch. Oedden ni ddoe allan yn y pumpkin patch yn Sir Fôn yn Bryn Siencyn yn cael pwmpennau ar gyfer y parti goleuni henon ym Mhenrall ac gweld yr holl fwyd, yr holl pwmpennau a pethau eraill ma'n tyfu. A da ni'n medru gweld pa mor rhyfeddol ydy Duw yn ei ffyddlondeb, yn ei gariad tuag ato ni. A wedyn, da ni'n mynd i ganu ar ôl hynny Iesu rhown i ti bob anrhydedd. Achos yn Iesu Grist, da ni'n gweld ffyddlondeb Duw yn fwyaf clir ynde.
arglwydd Iesu, da ni eisiau rhoi pob bendith i ti. Da ni'n teimlo bod yn bendithio ni ddim yn ddigon yn aml. Sa'n ni'n hoffi gwneud mwy, sa'n ni'n hoffi, sa'n yna fwy o bobl yma i dogoneddu di. Ond o arglwydd yw Dad, derbyn yr hyn sydd gennym ni i'w roed y bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Wel, blant, chi'n dod ymlaen? Dewch ymlaen. Gwych. Reit ta. Ffantastig eich gweld chi. Os ydy rhywun wedi cael ei pen blwydd wrth yma diwetha? Wel, Elain. A faint oed oedd ti? 55. Ti'n edrych yn dda am fod yn 55. Na, 5 oed, ie? Wel, mae gen i adnod ar dy gyfer di i fyny fama ar y sgrin. Ac o'n i'n meddwl gan bod ti mor ifanc. Ac sy'n ni'n hoffi bod mor ifanc a ti. Mae hon yn adnod dda iawn iawn i ti. Cofia yn awr dy greawdwr yn nyddiau dy ieuenctid. Cofia yn awr dy greawdwr yn nyddiau dy ieuenctid. Be mae'r adnod yna'n dweud wrthyn ni ydy bod ni angen cofio am yr un sydd yn achub ni pan da ni'n ifanc. Pan da ni'n ifanc. Nid pan da chi'n hen, fel fi, ond pan da chi'n ifanc, mae'n dda i chi gofio am Iesu Grist yr un sydd yn achub ni. Felly penblwydd hapus, hwyr i ti, a gobeithio bod ti wedi cael diwrnod ffantastig. Gwych. Reit ta, wel, dwi am ddangos chydig o bethau i chi. Ar y sgrin. Iawn, y peth cyntaf. Oes na rywun yn gwybod beth ydy hwnna? Oes na rywun yn gwybod beth ydy hwnna? Reit. Anna. Tren, da iawn. Sut fath o dren ydy o? Pwy sydd yn gwybod? Dewi? Wel, ydy, mae'n mynd y ben ei hun, ydy. Mae'n tynnu pethau hefyd weithiau, ond siw'n gwybod beth i enw'r tren yna. Jiwda. Bullet train, wel, Maglev, da iawn. Maglev ydy hwnna. Y maglev? Y maglev newydd. A hwnna ydy tren cyflyma'r byd. Mae o'n China. Rwan, ta dwi'n mynd i ddangos gwahanol trenau i chi, a dwi eisiau chi feddwl, pa dren fysa chi'n hoffi mynd arno fo. So rhaid chi benderfynu. Dwi'n mynd i ddangos lot o drenau, rhaid chi benderfynu pa un ydych chi'n mynd i fynd arno fo. Dyna'r un nesa. A hwnna ydy'r TGV. Y TGV. Dwi'n meddwl mae'n Ffrainc mae hwnna. Dwi'n cweit yn siŵr. Mae hwnna'n un sydyn iawn iawn hefyd. So ydych chi'n gweld, mae'n edrych yn sydyn yn dydy. So hwnna ydy'r un nesa. Yr un nesa. Enw hwn ydy rhywbeth fel y Francesoni. Rhywbeth fel y. Chi'n gwybod pa wlad mae hwnna? Mae'r tren yna? Yn lle? Ti'n gwybod pa wlad mae o? Nid dyna di enw'r wlad. Yr Eidal. Yr Eidal. Da ni di bod ar hwnna, ynddo? Mae Ben ag Anna di bod ar hwnna. Tren cyflym iawn iawn yn yr Eidal. Reit, yr un nesa. Da chi'n gwybod beth di hwnna? Lle bod rhain chi di weld o. Mae hwnna di bod heibio yn reit ddiweddar. Mae'n edrych fel y Hogwarts Express, ond nid yna di o, na. Ti di gweld o, A Flying Scotsman ydy hwnna. A Flying Scotsman. So ella pan oedd rhai o'r pobl hyn y fama, pan oedd nhw'n ifancach, oedd nhw yn reidio hwnna. So'r Flying Scotsman, oedd hwnna arfer bod yn sydyn iawn, iawn, iawn. Reit, a mae dal i fynd o gwmpas yr un nesa, yr un olaf. Yr un olaf. A mae hwnna yn dren arbennig. Sut fath o dren ydy hwnna? Daniel, sut fath o dren di o? Un be? Un Nadolig, da iawn. Tren Nadolig. Tren Nadolig ydy hwnna. Reit, so, ydych chi wedi penderfynu? Ewn ni nôl. Reit i'r cychwyn. Na ni. Reit. So, llaw fyny, pwy fysa eisiau mynd ar y Maglev? Rhan fwyaf ohonoch chi. Nesa. Pwy fysa eisiau mynd ar y TGV? Mae rhain chi eisiau
Parhau fynd ar hwnna. Nesa, Francesoni. Rhai ohonych chi eisiau mynd ar hwnna. Lovely. Flying Scotsman. Rhai un chi am mynd ar hwnna. A yr un ola, yr un Nadolig. Dych chi eisiau mynd ar bob un ohonyn nhw? Mae'na un chi wedi codi'ch llawr gyfer bob un? Wel, reit, dych chi'n gwrando? Dych chi'n gwybod beth? Dych chi wedi gwneud un peth gwirion iawn. Rwan, dych chi wedi gwneud un peth gwirion iawn. Ni'n mynd ymlaen i'r sgrin nesa. Be di hwnna? Aran. Arwydd, Ac arwydd efo be arno fo? Be sydd arno fo? Marc cwestiwn. Pam dych chi'n meddwl bod fi wedi rhoi hwnna arnodd rwan? Pam dych chi'n meddwl, Juda? Pam bod ti'n meddwl bod fi wedi rhoi hwnna fyny fama wan? Lle bod yna rhywbeth drwg ar y tren, Beth ydy pwrpas tren? Be ydy pwrpas tren, Lowri? Mynd â chi i lefydd, Nath un ohonych chi ofyn, cyn i fi ddweud, ofyn i chi pa tren sy'ch chi'n hoffi mynd arno fo, lle mae'r tren yn mynd? Na? Nath ddim un ohonych chi na fo? Nath chi ddim meddwl, nath chi feddwl, wel dwi'n hoffi'r tren yna, mae'r maglev yn edrych yn sydyn, neu mae'r TGV, neu lle bod yr un Nadolig yn edrych yn neis ac yn y blaen. Mae'r tren yn edrych yn ffantastig, ond mae'n bwysig bod ni'n gwybod lle mae'r tren yn mynd. Sbiwch ar y sleid nesa. Beth os fysa pob un o'r trenau wedi mynd oddi ar ochr y clogwyn? Fysa chi ddim wedi mwynhau y siwrne tren yna, na bydda? Na, Wel, dych chi'n gwybod be? Bore yma, da ni'n mynd i sôn am wers bwysig iawn, gwers debyg iawn i hynny. Achos mae yna adnod yn dod fyny fama rwan. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Yr enaid ydy pwy yda ni. Pwy yda ni. A Iesu Grist nath ddweud hynna. A dych chi'n gwybod, mae yna rei pobl yn byw i bywyd fel oeddech chi'n meddwl, ewn ni ar y tren. Ewn ni fynd ar y tren sydd yn edrych ore. A dyn nhw'n meddwl lle maen nhw'n mynd. A maen nhw'n byw i bywyd, a maen nhw'n meddwl, reit, dwi eisiau cael hwyl rwan. Dwi eisiau gwneud be dwi eisiau gwneud rwan. Dwi eisiau anghofio am Dduw. Dwi jyst eisiau cael hwyl. Dwi eisiau cael lot o bethau. Ond dyn nhw'n meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd ar ben y daith. Felly bore yma, wrth i mi siarad, ac wrth i mi esbonio rhan o'r Beibl i chi, eisiau chi feddwl am y darlun yna, achos mae'n ddarlun da. Mae rhaid i ni feddwl lle dyn ni'n mynd i fynd yn bywyd. Be sydd yn bwysig i ni? A dyna Iesu Grist yn deud fanna. Be di'r pwynt os dyn ni'n cael bob dim? Be di'r pwynt os dyn ni'n cael bob dim ond dyn ni'n colli yn enaid yn hunan? Gwych, reit, gewch chi fynd i istedd i lawr, a mae Gwyl rwan yn mynd i ddod i fyny i ddarllen i ni. Darlleniad yn dŵad o llyfr Luc, pennod 16, adnod 19, tan ddiwedd y bennod. Y dyn cyfoethog a Lazarus. Yr oedd dyn cyfoethog oedd yn arfer gwisgo porffor a lluain main ac yn gwledda'n wych bob dydd. Wrth ei ddrws gorweddai dyn tlawd o'r enw Lazarus yn llawn cornwydydd ac yn deheu am wneud pryd o'r hyn a syrthiau oddi ar fwrdd y dyn cyfoethog, ac yn wir byddai'r cŵn yn dod i lyfu ei gornwydydd. Bu farw'r dyn tlawd a dygwd ef ymaith gan yr angylion i wledda wrth ochr Abraham.
Bu farw'r dyn cyfoethog yntau a chladdwyd ef. Yn Hades, a gyntau mewn poen arteithiol, cododd ei lygaid a gweld Abraham o bell a Lazarus wrth ei ochr. A galwodd, Abraham fy nhad, trigarha wrthyf. Anfon Lazarus i'w lychu blaen ei fus mewn dŵr ac i oeri fy nhafod, oherwydd yr wydd mewn ungoedd yn y tân hwn. Fy mhlentyn, meddai Abraham, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd, a Lazarus yr un modd ei adfyd. Yn awr, y mae ef yma yn cael ei ddiddannu, a thithau yn dioddef mewn ungoedd. Heblaw hyn oll, rhyngom ni a chwi, y mae agendo'r llydan wedi osod. Ac i neb a ddymunau hynny, groesi oddi yma ato chwi, neu gyrraedd oddi yna atom ni. Atebodd ef, os felly fy nhad, rwy'n erfyn arnat i anfon ef i di fy nhad, at y 5 brawd sydd gennyf, i'w rhybuddio am y cyfan, ac iddy'n twythau ddod i'w harteithio yn y lle hwn. Ond dywedodd Abraham, y mae Moses a'r proffwydi ganddynt, dylen dwrando arnynt hwy. Nag Abraham fy nhad, atebodd ef, ond os a rywun atynt oddi wrth y meirw, be ydi farhant? Ond meddai ef wrtho, os nad ydynt yn gwrando ar Moses a'r proffwydi, yna ni chant ei hargyhoeddi, hyd yn oed os atgyfoda rywun o blith y meirw. Gwych, diolch yn fawr iawn. Da ni'n mynd i addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu eto Iesu, Grist, myfyriaf ar dy aberth di. Ildiais ti bopeth, groes troso fi.
Gan ni wedi efo'n gilydd? O, Arglwydd da, diolch i ti am bore yma. Diolch i ti am yr geiriau rhyfeddol mae da ni'n cael canu, Arglwydd. Da ni'n diolch i ti, Arglwydd, am dy ryfeddod tuag ato ni, a'r gras o ti'n dangos tuag ato ni, Arglwydd, a'r bendithion rhyfeddol o ti'n tywall arno ni o ddydd i ddydd. Diolch o, Arglwydd, am y cyfle bendigedig i fod yma fo'n gilydd bore yma, i daddoli di efo'n gilydd, i gael clywed dy air di, i ni gael bod yng nghwmni ni'n gilydd yn rhyfeddu ar bopeth o ti wedi gwneud drosto ni, Arglwydd. Da ni yn gofyn bore yma, Arglwydd, i ti fynd eithio Steff wrth iddo fo y pregethu rwan, Arglwydd. Byddi di wir yn eneinio i eiria fo. Byddwn ni'n clywed ti siarad a chalon pob un ohono ni, Arglwydd. Byddi di yn gweithio yn colonna ni, newid ni, i'n puro ni, wneud i ni feddwl am yn bywyd, Arglwydd, wneud i ni feddwl am yn sefyllfa a'n perthynas efo ti, Arglwydd. Gweithio'n rymus yma bore yma, sgweled i'n dda. Da ni'n cyflwyno pob un sydd ddim yma efo ni heddiw, Arglwydd. Da ni'n gofyn ti fynd eithio bob un o aelodau'n heglwys ni, Arglwydd, lle bynnag ma nhw. Gofyn y byddi di'n agos at bob un. Da ni'n meddwl yn arbennig am yr rhai sydd wedi diodda colled yn ddiweddar, Arglwydd. Da ni'n gwyddio drostyn nhw, ni'n gofyn ti i barhau fod yn agos atyn nhw. Ni'n gwyddio dros rhai sydd yn wan, sydd ddim yn dda, o dan bwysau gwaith o, Arglwydd, o dan bwysau o gwahanol fath o, Arglwydd. Da ni'n cyflwyno nhw'n dyner i dofal di. Da ni'n gofyn i ti i helpu ni o falu amdanyn nhw, Arglwydd. Ti helpu i gwyddio dros yn gilydd a chynnal yn gilydd o, Arglwydd. Da ni'n gwyddio amdano ni fel eglwys o, Arglwydd. Da ni'n gofyn i ti ysgweled i dda i'n defnyddio ni'n rymus yn yr wythnosa nesaf yma i siarad efo pobl sydd yn dod ar traws ni'n teulu'n cydweithwyr ffrindiau, Arglwydd. Wrth i ni feddwl am yr cyfnod yn Nadolig, o Dad, fod ni'n cael cyfle i rannu yr neges rhyfeddol yr efengil efo pobl o'n cwmpas ni. Da ni'n gofyn o Dad y byddi di wir yn gweithio'n rymus y Mangor ac yn yr ardal yma, Dad, dros yr cyfnod nesaf. Diolch i ti gymaint o'r gael defnyddio Rhiwlas bore yma. Diolch i ti fod yr eglwys yn gwynebu sefyllfa anodd o, Dad, yn y penderfyniadau ynglyn â adeilad a pethau gwahanol, Arglwydd. Da ni'n diolch i ti fod ti wedi darparu lle ni yma'n Rhiwlas sydd yn berffaith ar gyfer be oeddwn ni angen o, Arglwydd. Diolch i ti fod ti'n gwneud hynna, fod ti'n bendithio ni hyd yn oed da ni'n meddwl fod sefyllfaoedd mor anodd. Diolch i ti am bopeth wyt ti'n rhoi ni. Diolch i ti am dy gynhaliaeth a dy, Arglwydd, da ni'n daddoli di bore yma ac yn gofyn y di wir agos ata ni. Gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Iawn, wel, cyn i ni droi at y gair, da ni'n mynd i ganu eto. Da ni'n mynd i addoli Duw gyda'n gilydd eto. Arglwydd, dyma fi, rho fy hun yn llwyr i ti. Profais rym y gras gefais yno ti, ac arglwydd gwn yn wir. Bydd pob un gwendid sydd yno fi yn diflannu'n llwyr trwy dy gariad a thras.
Arglwydd yw dad, da ni newydd ganu, bod ni eisiau i ti weithio, bod ni eisiau i ti adnewyddu'n meddwl ni. Da ni eisiau i ti symud o'n meddwl ni'n calon ni, fel bod ni'n cael byw bob dydd trwy dy gariad a thras. Wrth i ni droi at dy eiriau di rwan, helpa ni yn hyn. Da ni'n gwybod yn hunain fedrwn ni'n neud dim, ond fel da ni di ganu, fel da ni di weddio, da ni'n gofyn y cyfan yn heiddiant Iesu Grist ac yn pwyso'n llwyr ar Iesu. Amen. Wel, os fedrwch chi droi at Luc ac at benod 16, os gennych chi'ch Beible, bo'n help i ni wrth i ni edrych ar yr adnodau yma, yr hanes yma o Iesu. Iesu Grist yn dweud stori, Mae Iesu'n dweud nifer o storïau yn dydy yn y Beibl. Mae rhai ohonyn nhw, efallai'n aros yn y cof yn haws nag eraill. Mae rhaid i mi gyfadda, mae'r hanes yma wedi sticio yn nghof i ers o'n i'n ifanc iawn. Dwi'n meddwl beth ydi o, mae'n llawn manylion gwahanol. Yn dydy, da ni'n cael gwybod am yr dyn yma'r wisg piws, y gwisg porffor, oedd o'n gwisgo'r lluain main. Da ni'n clywed am gornwydydd Lazarus, y druan, a da ni'n meddwl amdan y nefoedd ac Abraham yn y nefoedd. Da ni'n rhywbeth real iawn am yr artaith yr ungoedd, yma'r dyn yma, y dyn cyfoethog yn ei brofi a'r gagendor mawr yna, a'r agendor mawr llydan oedd wedi cael ei osod. Mae hi'n stori sydd yn cydio yn rhywun. A felly bore yma, da ni eisiau meddwl beth mae Iesu Grist am i ni ddysgu o'r hanes yma. Beth mae Iesu am i ni ddysgu o'r hanes yma. Pam bod o wedi deud o? Nid jyst dweud stori oedd o'n ag oedd o eisiau dysgu pobl, a mae o eisiau dysgu ni y bore yma. A'r peth cyntaf dwi eisiau chi sylwi ydy bod yna ddwy ffordd i fyw. Mae yna ddwy ffordd i fyw. Canolbwynt yr ddameg yn amlwg iawn ydy'r dyn cyfoethog ynde. Da ni'n dysgu llawer am y dyn cyfoethog. Da ni'n dysgu lot amdano fo mwyn gwybod beth sydd yn bwysig iddo fo. Mae Iesu, dwi'n meddwl, eisiau ni ddeall beth ydy gwreiddiau y dyn yma. Lle mae sail i fywyd o. A felly, da ni'n cael nifer o fanylion amdano fo. Da ni'n gwybod yn gyntaf fod o'n ddyn cyfoethog iawn. Mae o'n ddyn cyfoethog iawn. Mae gyda fo lawer iawn o bethau. Mae o'n gwisgo porffor, mae'n gwisgo piws. Mae o yn gwisgo y pethau mwyaf, y dillad mwyaf rhyfeddol. Ella heddiw fydden ni'n meddwl am bod o'n wisgo Superdry neu Marks and Spencer's, dibynnu lle bynnag gyda chi yn siopa. Ond oedd o'n gwisgo y pethau gorau oedd gyda chi. Oedd o'n gwisgo lluain main. Rwan y lluain main a siŵr o fod oedd dillad isa. A doedd pawb y dyddiau ddim yn medru fforddio hyd yn oed dillad isa. Felly oedd gyda fo pob dim oedd angen. Da ni'n weld o'n bwyta yn wych. Bwyta yn wych. Mae'n bwyta yr bwydydd mwyaf rhyfeddol yma. Ac da ni'n gwybod fod gennym fo dŷ mawr. Yn y gwreiddiol, mae'n siŵr mae porth, nid drws oedd na, ond rhyw fath o ryw borth mawr i mewn i dŷ lle oedd Lazarus yn gorwedd. So oedd y dyn yma gyda pob dim posib. Oedd o'n ddyn o gyfoeth mawr, oedd o'n mwynhau'r gorau oedd gan y byd i'w gynnig. Ac wrth gwrs, da ni'n cael gymharu fo gyda Lazarus, druan. Lazarus oedd gyda dim byd o gwbl. Oedd yn sâl, yn amlwg oedd o'n gorwedd wrth y drws, yn ei doedd o'n hyd yn oed yn medru codi ei hun i fyny. Doedd gyda fo ddim byd, doedd gyda fo ddim bwyd hyd yn oed i fita. Oedd o'n gobeithio i gael bwyta'r bwyd oedd yn disgyn oddi ar fwrdd y gŵr cyfoethog. Ac oedd o'n aflan, oedd y cŵn yn mynd ac yn llyfu i gornwydydd o. Y cŵn fydda ar y stryd yn bita, y pethau afiach ar y stryd ac yn y blaen, ac oedd nhw'n dod ac yn llyfu yr
sors yma oedd arno fo. Oedd o mewn cyflwr triennus, oedd o mewn cyflwr ofnadwy. A dyn ni'n gweld y pwynt yn syth yn dydan. Mae yna rhywbeth yn bod yn fama rhwng y ddau berson yma. Mae yna rhywbeth yn bod yng nghalon y dyn cyfoethog. Mae yna rhyw hunanoldeb rhyfeddol yma. Rwan bydde fo'n wir i unrhyw gymdeithas bod rhywun yn edrych ar y sefyllfa ac yn meddwl, hold on, mae yna rhywbeth yn anghywir y fama. Ond yn arbennig i'r Iddewon, yr adeg oedd Iesu Grist, oedden nhw'n gwybod am y gorchmynion yr oedd Duw wedi rhoi i ofalu am y clodion, i ofalu y bobl oedd efo digon i wneud yn siŵr bod nhw'n gadael digon i'r rhaid tlawd. A felly, dyn ni'n gweld fod y gŵr cyfoethog yma yn anwybyddu i gyfrifoldeb tuag at Lazarus. Oedd o wedi gyfareddu gyda pethau y byd. Hein oedd y pethau oedd yn llenwi fryd. Allwch chi ddychmygu fo yn eistedd yna ar wrth y bwrdd ac yn bwyta'r gorau, yn ei ddillad a gyda'i ffrindiau o'i amgylch o. A Lazarus wrth i ddrws. Allwch chi ddychmygu fo'n cerdded heibio Lazarus ac yn ei anwybyddu fo. Oedd o'n byw am y presennol. Oedd o'n byw am y rŵan. Oedd o'n anwybyddu Duw. Oedd o'n anwybyddu gyfrifoldebau. Oedd o'n anwybyddu tragwyddoldeb. Oedd o'n byw am rŵan. Am yr hyn oedd ganddo fo. A dyna oedd yn llenwi i fryd o. A mae Iesu'n aml yn siarad am bobl fel hyn. Y rhan fawr o weinidogaeth Iesu ydy codi ymwybyddiaeth o hyn. Dych chi'n meddwl am y dyn, yr hanes o'r dyn yn llenwi ysguboriau, sy'n llenwi i ysguboriau efo'r holl bethau sydd gen fo yn y byd yma, a mae o'n edrych ymlaen a mae o'n colli y cyfan. Neu'r gŵr sydd yn adeiladu i dŷ ar y tywod, hynny di sydd yn mynd a jyst yn adeiladu heb roed unrhyw feddwl am y peth, heb edrych ymlaen, heb feddwl ymlaen. Pobl sydd yn byw am y rŵan, pobl sy'n byw am be fedrwn ni i gael rŵan. A waeth i ni fod yn onest, dyn ni weld o'n yn cymdeithas ni, dydan? Hynny di, dyna sydd yn nodweddu yn cymdeithas ni, dyn ni'n byw yn efo. Hynny, be mae pobl isio? Be mae pobl isio yw plant. A be fysa pobl yn cymdeithas ni'n deud? Wel, dyn ni eisiau'n plant ni fod yn hapus. Dyn ni jyst eisiau iddyn nhw fod yn hapus. Dyna i gyd dyn ni isio. Mae pobl yn byw am y rŵan. A mae'r feddylfryd yma wedi cymryd drosodd. Mae wedi cymryd drosodd yn cymdeithas ni. Mae wedi cymryd yn drosodd yn meddyliau ni. Mae wedi cymryd drosodd yn hamser ni. Mae o'n ddwfn yng nghalonau pobl. Be mae pobl isio dyddiau yma? Diogelwch. Da ni isio bod yn ddiogel. Da ni isio gofalu am ein hunain rwan. Does na ddim byd o'i le ar y pethau yna. Ond na dyna sydd yn llenwi bryd pobl. Da ni isio bod yn hapus. Mae hunaniaeth yn bwysig iawn i bobl dyddiau yma. Hynny di pwy ydw i sydd yn bwysig. Mae gen i fi hawl i fod yn pwy ydw i. Sim ots am bobl eraill yn gyffredinol, fi sydd yn bwysig, beth ydw i yn ei wneud. Be di'r adeiladau mwyaf ym Mangor? Ni'n siarad efo Ben amdan hyn diwrnod o blaen, ac ie, mae gen ni'r coleg, mae gen ni'r sbyty, ond yn gyffredinol dyddiau yma rwan, y siopau ydy'r adeiladau mwyaf. Y siopau. Pam? Achos mae pobl yn mynd i'r siopau ac yn prynu. A da ni'n prynu stwff mwyn a mwynhad. Hynny di, mae'n y siopau bwyd, oes, ond mae'n lwyth o siopau eraill. Yr holl bethau yma da ni'n medru gael. A mae'r pethau yma medru gwneud i ni anghofio. Mae'r pethau yma medru gwneud i ni golli golwg ar yr tragwyddol. Golli golwg ar beth sydd yn bwysig. Golli golwg ar beth sy'n mynd i ddigwydd i ni. Hynny di, da ni'n byw am 70 mlynedd. Beth sydd yn digwydd wedyn? Yn gyffredinol, dydy pobl ddim eisiau siarad am hynny yn ein cymdeithas ni.
O gwbl, oherwydd mae gennym ni gymaint o bethau i wneud rwan. Dwi'n cofio chydig flynyddoedd yn ôl, oedden ni'n yn yr Eisteddfod ac oedden ni'n gofyn i bobl be oedd yr cwestiynau mwyaf pwysig. Ac cwestiynau'n codi, wel, beth sy'n bod ar y ddaear a pam ydw i yma, holl cwestiynau yna. Ond o'n i'n gofyn i bobl, dych chi wedi meddwl am beth sy'n digwydd ar ôl i ni farw? Ac oedd pobl ddim yn hoffi'r cwestiwn yna, gwbl. Tabw mawr yn cymdeithas ni. Ond mae Iesu yn treulio gymaint o amser yn rhybuddio ac yn deud, peidiwch a trysori pethau yn y byd yma. Peidiwch gadael i bethau'r byd yma lenwi eich calonnau chi a'ch meddyliau chi. Da ni'n gwybod yn y capel ar hyn o bryd bod gyda ni drai rot. A mae o'n stwff ofnadwy, mae o'n stwff erchyll, mae o'n mynd i bob man. Wel, beth mae Iesu'n dweud ydy, mae bydolrwydd, mae stwff y byd yma fel drai rot, achos mae'n cymryd drosodd yn calon ni. Mae'n mynd i bob man, mae'n cymryd drost y cyfan. Da ni'n gweld yn gynharach yn yr benod yma, a mae'r holl benod i wneud, rili, efo Iesu'n delio efo sut da ni'n ymagweddu tuag at bethau a cyfoeth, a mae'n deud, fedrwch chi ddim gwasanaethu Duw a Mammon. Fedrwch chi ddim gwasanaethu Duw a Mammon. Hynny ydy, fedrwch chi ddim rhoi eich bywyd chi i gael yr holl stwff sydd gennych chi ar y ddaear yma. Os na dyna ydych chi'n rhoi eich bywyd iddo fo, wel dyna ydych chi'n neud, ydych chi'n methu gwasanaethu Duw hefyd. A felly, da ni'n gweld bod yna ddwy ffordd i fyw yma. Yr dyn cyfoethog sydd gyda pob dim ac sydd yn meddwl amdan yr holl bethau sydd ganddo fo ac yn mwynhau a mae fywyd o yn gret. Ac wedyn Lazarus sydd heb ddim byd. A mae eisiau ni oholi y cwestiwn bore yma, lle dyn ni arni? Be dyn ni'n treulio'n amser yn meddwl amdano fo? Be sydd yn cael ni allan o'r gwely yn y bore? Be dyn ni'n meddwl amdano fo peth cyntaf yn y bore? Be dyn ni'n treulio'n hamser? Be dyn ni'n treulio'n harian arno fo? Mae'n gwestiwn yma rhaid i ni gyd i'w holi. Mae yna ddwy ffordd i fyw. Ond yr ail beth da ni'n weld yma ydy bod yna ganlyniadau i'r ffordd da ni'n byw yn bywydau. Mae yna ganlyniadau i'r ffordd da ni'n byw ein bywydau. Mae yna drawsnewid rhyfeddol wedi digwydd yn yr hanes yn does. Mae Iesu'n neidio ymlaen o'r olygfa gyntaf yna, lle da ni'n gweld Lazarus yn ei angen, yn ofnadwy y druenus a'r dyn cyfoethog. A wedyn, da ni'n gweld yr fflip rhyfeddol ma'n digwydd. Lle mae Lazarus yn y nefoedd, mae Lazarus yn marw, ac mae'r darlun yn hynod effeithiol dydy. Hynny, mae'n sôn bod yr angylion yn dod i'w gymryd o i fyny i'r nefoedd. Mae o mewn gogoniant, mae o gyda Abraham. Doedd na neb mwy pwysig na Abraham i'r Iddewon. A dyma lle mae Lazarus yn y gogoniant. Mae'r Lazarus yn y sefyllfa mwyaf rhyfeddol. Mae o yn y nefoedd. Mor wahanol i oedd o cynt yn dioddef ar y ddaear. A wedyn, da ni'n gweld y dyn cyfoethog. Mae ynta wedi marw, a mae fel se Iesu'n trio wneud rhyw bwynt yn fama, dydy, mae'n sôn amdano fo, bu farw'r dyn cyfoethog ynta, a be ddigwyddodd? Claddwyd ef. Hynny, y byd oedd yn bwysig i'r dyn cyfoethog, a dyma fo'n cael ei gladdu. Y byd hwn oedd yn cymryd i fryd o, ac fe gladdwyd o. Ac mae o yn Hades, mae o'n uffer, mae o mewn poen, mae o mewn ingoedd, mae o mewn sefyllfa erchyll, a mae Iesu Grist, mae'n siarad mwy am uffern yn yr Efengylau ac am lot o bethau eraill. Mae o mewn gymaint o boen, mae'n gofyn hyd yn oed am ddŵr, mae'n gofyn am ddŵr, jyst chydig bach o ddŵr, achos fod o mewn gymaint o boen. Mor anobeithiol oedd sefyllfa Lazarus i gychwyn efo,
Ond dydy hynny ddim yn cymharu gyda sefyllfa y gŵr doeth, y gŵr cyfoethog rwan. Pam? Pam y newid yma? Be sydd wedi digwydd? Wel, mae 'na ddau gliw yn cael ei roed yma. Bod Iesu ddim yn esbonio'n hollol, ond mae 'na ddau gliw mawr yn cael ei roed. Cliw cyntaf ydy enw Lazarus. Rwan, dydy Iesu byth yn defnyddio enwau yn ei storïau. Y gŵr doeth, neu'r gŵr aeth dyn allan i hau, neu aeth morynion i briodas. Wastad pobl, ond mae'n defnyddio enw yn fama. Ac enw ystyr Lazarus, mae'n dod o Eliasar, sef mae Duw yn cynorthwyo. Dyna di ystyr Lazarus, mae Duw yn cynorthwyo. A felly, dyn ni'n cael y syniad clir yma fod oedd gen Lazarus ddim byd ar y ddaear. Oedd o mewn sefyllfa ofnadwy, doedd gen fo ddim gobeth. Ac felly, beth oedd o di wneud, oedd o wedi rhoi di obeth mewn rhywbeth gwahanol. Oedd o di rhoi di obeth mewn rhywun gwahanol, oedd wedi rhoi di obeth yn Nuw. Ac oedd Duw wedi gynorthwyo fo, oedd Duw wedi i achub o. Ac felly, dyn ni'n gweld fod Lazarus oedd o wedi marw, ond oedd yr angylion wedi dod, oedd yr angylion yn gwrando ar Dduw, ac oedd Duw wedi dweud wrthyn nhw i ddod â fo i fyny i'r nefoedd. Felly dyna'r peth cyntaf falle dyn ni'n gweld ydy pam bod y newid yma wedi digwydd. Oedd Lazarus yn y nefoedd oherwydd oedd o wedi rhoi di obeth yn Nuw ac oedd Duw wedi gynorthwyo fo. Ond yr ail gliw, dyn ni'n cael yn adnod 25. Pan mae y gŵr cyfoethog yn gofyn i Abraham am help. A mae Abraham yn deud, fy mhlentyn, meddai Abraham, cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod dy fywyd, a Lazarus yr un modd ei adfyd. Ond beth sy'n digwydd yma? Mae Abraham yn deud, yli, nes di fwynhau dy bethau, yr holl bethau yma oedd gen ti, nes di fwynhau nhw ar y ddaear. Ac oedd gen Lazarus ddim byd. O rwan mae wedi troi. Rwan ydy Iesu fama'n sôn am karma. Chi'n gwybod beth ydy karma? So, os da chi'n gwneud pethau da, yna da chi'n cael pethau da, neu os da chi wedi cael stwff da, neu cael dim byd yna, mi fydd pob dim yn gweithio i ffordd allan yn y diwedd. Wel, nid dyna sydd yma gwbl oherwydd mae Abraham ei hun sy'n siarad fama. A doedd na neb mwy cyfoethog na Abraham. So, nid oherwydd cyfoeth ben ei hun, yma'r gŵr cyfoethog yn uffer. Mae yna herwydd bod o di anwybyddu Duw. Mae yna herwydd bod o di derbyn yr holl bethau yma, bod o di defnyddio nhw tra oedd ar y ddaear, ond dydy o heb gydnabod Duw o gwbl. Mae o'n defnyddio, mae o jyst i defnyddio stwff Duw. A dyn ni'n gwybod pa mor ofnadwy ydy hynna, dydan. A dyn ni'n gwybod pa mae rhywun jyst yn defnyddio chi. Gymaint mae hynna'n brifo. Os oes rhywun jyst yn defnyddio rhywun. O beth mae'r dyn yma wedi wneud ydy mae di defnyddio'r stwff mae Duw di roi iddo fo, ond mae di anwybyddu Duw yn llwyr. A dyn ni'n gweld mae'n parhau i ddefnyddio pobl, achos be mae o'n wneud ydy mae o'n gofyn i Lazarus ei hun. Yli, Abraham nid i yrru Lazarus lawr, fel se Lazarus yn gorfod dod i wasanaethu fo yna yn uffer. Felly mae'r dyn yma, mae'r trawsnewidiad yma wedi digwydd oherwydd y ffordd oedd y dyn yma'n byw. Felly mi allan ni ddeud bod y dyn yn uffern mewn poen am 3 rheswm. Y rheswm cyntaf di mae o'n derbyn cosb. Mae'n derbyn cosb am yr hyn mae o wedi wneud. Mae'n derbyn y cosb am y ffordd mae o wedi byw i fywyd, a mae'r Beibl yn hollol glir am hynny. Mae o hefyd wedi trystio pethau'r byd yma. Di ond di trystio Duw, mae o wedi trystio pethau y byd yma. Mae o wedi byw i fywyd gan ddeud, hein ydy'r pethau sydd yn bwysig i mi. Yr holl stwff yma dwi'n medru cael. Nid Duw.
Ond hefyd, mae o yn uffern, a mae rhan o beth ydy uffern ydy fod mae'r artaith fewnol yma'n digwydd yn ei galon o. Dych chi'n weld o wrth iddo fo symud ymlaen ac wrth iddo fo ddarllen, mae'n sylweddoli bod o'n rhy hwyr. Mae'n sylweddoli fod o'n rhy hwyr. Mae e methu wneud dim byd. A mae hwnna'n wneud y peth gymaint yn waeth. Chi'n gweld, fel Cristnogion, dydan ni ddim yn hoffi siarad am uffern yn adan. Okay? A mae o yn rhywbeth ydy pobl yn sicr ddim yn hoffi siarad amdano fo heddiw. Ac weithiau, da ni hyd yn oed yn medru mynd i deimlo chydig bach o embarrass amdano fo, oherwydd bod na ryw ddarlun neu ryw caricature wedi cael i'w roed allan yna. Ond ydych chi'n gwybod beth ydy uffern ydy, mae Duw yn rhoi i bobl be maen nhw eisiau. Mae Duw yn rhoi i bobl be maen nhw eisiau. Os di pobl eisiau byw heb Dduw, yna mi wnaeth Duw roi iddyn nhw beth maen nhw eisiau, a rhoi tragwyddoldeb heb ddo. Gwnewch chi mi roi darlun i chi. Mae lot ohonych chi fama, dwi'n gwybod, blant, da chi'n hoffi chwarae ffwtbol. Dychmygwch bod chi'n mynd i'r parc, a da chi'n chwarae pêl-droed. A mae yna hogyn yn dod, a mae gen fo bêl, a da chi'n chwarae pêl-droed efo'r hogyn. Ac ar ryw bwynt, da chi'n penderfynu, dwi'n isio'r hogyn yna chwarae dim mwy. Dwi'n isio fo. Ella bod o methu chwarae'n dda iawn, ella bod o rhy dda neu rhywbeth, a da chi'n deud, hei, cer o yma, dwi'n isio ti dim mwy, dwi'n isio ti chwarae pêl-droed dim mwy. A mae'r bachgen yn mynd. Ond be mae'n mynd efo fo? Mae'n cymryd y bêl hefyd. Fo nath ddod ar bêl, a mae'n cymryd o i ffwrdd. A felly dych chi yna, ar y cae pêl-droed, heb bêl. Oherwydd bod chi wedi deud wrth y bachgen a ddod ar bêl, dwi'n isio ti yma dim mwy. A dych chi'n gweld dyna sydd mor ofnadwy am uffern, achos mae'r holl bethau da, yr holl bethau rhyfeddol, yr holl roddion ffantastig yma yn dod gan Dduw. Ac os da ni'n deud wrth Dduw, dwi ddim isio ti dim mwy, dwi ddim isio ti, fel oedd y dyn cyfoethog ma'n deud, na i gymryd y stwffion, dwi ddim isio ti, yna beth mae Duw yn deud ydy iawn, mi ai, a mi gymai'r holl bethau da efo fi. A mi na i adal di yna. A dyna ydy uffern lle mae rhywun, does na ddim byd da yna. Mae Duw wedi troi cefn, mae Duw yn cosbi pobl. A beth hefyd, da ni'n cael y lot o ddarluniau yn y Beibl ydy, mae'n sôn does am y tân yma, ac fel se pobl yn cael ei bwyta i fyny. Ac da ni'n gweld rhan o hynny ydy, mae pobl yn sylweddoli bod o'n rhy hwyr. Maen nhw'n rili yn sylweddoli bod o'n rhy hwyr, a mae'r dyfaru yma, mae o yn le erchyll. A dyna da ni'n weld yn hanes y dyn yma. Felly, ydych chi'n gweld ergyd Iesu Grist yn glir. Mae'n deud, dylwch, mae'n ddwy ffordd i fyw. Fel Lazarus, oedd efo dim byd, oedd o'n byw i ddim byd yn y byd yma, oedd o'n trystio'n Dduw. Neu, mae'r dyn cyfoethog yma, nath fyw ar gyfer holl bethau y byd yma. Oedd o'n plesio ei hun, oedd o'n anwybyddu Duw. A felly nath o farw heb Dduw am ei ddaru fo dderbyn i ganlyniadau. Pa'n dych chi am fod y bore yma? Dych chi am gael eich llenwi gyda pethau'r byd yma? Neu dych chi am gael eich llygyd wedi agor i weld bod yna fwy? Bod yna Dduw. Bod yna Dduw tu ôl y pethau da yma da ni'n ei chael. Bod yna Dduw sydd wedi creu pob dim. Bod o'n dda. I fod o'n berffaith. I fod o'n sanctaidd. I fod o'n gariad, i fod o'n gofalu am bobl, i fod o'n garedig, i fod o'n amyneddgar. Mae Duw mor amyneddgar gyda phobl. Y Duw yma sydd yn edrych ar y byd yma sydd wedi torri, a mae wedi torri oherwydd be da ni wedi wneud, oherwydd gwrthryfel, addac, efa, pob un ohono ni, a mae o'n mynd i ail wneud y byd yma i gyd.
A mae e'n galw ni fyw yn wahanol, ond mae'n gwybod bod ni methu gwneud hynna. Mae'n gwybod bod ni'n hollol analluog, a felly mae o wedi rhoi di fab. Mae Iesu Grist wedi dod yn un ohono ni. I fyw y bywyd perffaith yna. Mor wahanol oedd Iesu Grist i'r dyn cyfoethog. Be fysa Iesu Grist wedi wneud i'r dyn tlawd, i Lazarus? Ond da ni'n gwybod bydde fod i achau o. Bydde fod i bita gyda fo. Nath Iesu Grist ddod, nid i wasanaethu, ond i wasanaethu. Ac i ddioddef ar y groes. I ddioddef a marw ar y groes trosta ni. I gymryd y gosb da ni yn ei heiddi. I gymryd yn huffern ni arno fo'i hun ar y groes. I ddioddef y gosb yna yr yda ni yn ei heiddi. A mae Iesu'n fyw heddiw. Mae o yn y nefoedd yn eiriol trosta ni. A felly mae gennym ni'r ddau ddewis yma. A dyma beth mae Iesu'n dweud yn adnod 13 o benod 16. Ni all unrhyw wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd unau'n casáu'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngal i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Mae Iesu'n gosod y cyfan allan yn hollol glir. Mi fedrwn ni roed yn gobeith yn niw, neu mi fedrwn ni anwybyddu yno fo, a gwrando'r yn calone'n hun. Ni'n darllen hanes yn ddiweddar am ddyn oedd wedi colli, oedd o'n filiwnydd ac oedd wedi colli bob dim. A mi sgwennodd o'r hanes i lawr, a teitl i ddarn yr hanes oedd The Blessings of Bankruptcy. The Blessings of Bankruptcy. A beth oedd y dyn yn deud oedd o wedi cael y bendith rhyfeddol achos oedd gyda fo pob dim yn y byd yma. Ac oedd wedi gyfareddu gan stwff y byd yma. A dyma fo'n colli'r cyfan. Ac wrth golli'r cyfan, mi ddoth o i weld bod Duw yn ei garu fo. A mi ddoth o i gredu'n Iesu Grist. A beth oedd o'n deud oedd bod o wedi cael y fath fendith o golli yr holl stwff yma rwan cyn bod o'n rhy hwyr. Ac oedd o'n fendith bod o wedi gweld, dwi'n mynd i golli fo beth bynnag. Mae beth bynnag sgynnon ni ar y ddaear yma, da ni'n mynd i golli pan da ni'n marw. Ond oedd o wedi cael ei golli fo mewn pryd iddo fo ffeindio Iesu Grist. Felly gai ofyn i chi, pa un o'r ddau yma da chi'n mynd i fod bore yma? Da chi'n mynd i fod fel Lazarus? Da chi'n mynd i sylweddoli bod gennym ni ddim byd? Neu da chi'n mynd i fod fel y gŵr cyfoethog? Gai ofyn i chi, ydych chi'n defnyddio Duw? Ydych chi'n defnyddio Duw? Ydych chi'n defnyddio'r pethau da yma mae Duw yn ei roi i chi? Holl roddion yma, y gwaith sydd gennych chi, yr egni sydd gennych chi, yr arian da chi'n cael, eich teulu chi, eich rhieni chi, y gofal yn y capel yma. Ydych chi'n defnyddio'r holl bethau yma, ond yn anwybyddu Duw, yn torri i ddeddfa fo? Os ydych chi fel y gŵr cyfoethog. Ac mae yna rybydd clir yma. A dwi eisiau gwthio hwn yn bellach, achos pwy mae Iesu'n siarad efo fama di'r pobl crefyddol. Mae'n hawdd i ni feddwl, o ie, pobl eraill, mae hyn yn wir am bobl eraill, dwi'n Gristion. Ond mae rhaid i ni holi yn hunain. Chi'n gweld, ydy just dweud stwff ddim yn ddigon. Mae rhaid iddo fo gael effaith ar yn bywyd i ni. A felly mae'n rybydd clir yma, mae rhaid i ni holi'n hunan. Be sydd yn bwysig? I bwy ydyn ni yn byw? Ydyn ni'n rhoi gormod o le i bethau'r byd yma? Achos rhyw ddydd mi fydd hi'n rhy hwyr. Os ydych chi'n teimlo fel y bore yma, wel, mae hwnna'n beth da bod chi'n sylweddoli. A be ydych chi angen gwneud ydy fel oedd Lazarus, just gobeithio nhw, just gofyn i Dduw, just deud wrth Dduw, Dduw, dwi'n sori bod fi just yn meddwl gormod ac yn gwneud gormod efo'r byd yma. Dwi isio caru ti, dwi isio byw
i ti. Please maddau mi. Dwi'n sori bod fi'n torri dy ddeddfedi. Gweiddi allan, edi farhau. A'r peth ffantastig ydy mi fydd Duw, mi fydd Iesu Grist yn eich derbyn chi. Dydy Iesu ddim yn dweud bod Lazarus wedi gwneud dim byd yn yr hanes yma. Achos y gwir ydy, doedd Lazarus ddim angen gwneud dim byd. Oedd o jyst angen rhoi diobeth a'i dryst yn niw. A dych chi'n gweld hynna bore yma? I ni gael gweld hynna. Chi'n gweld, mae'r bywyd mae rhywun yn cael wedyn, jyst mor rhyfeddol. Dyn ni'n meddwl am y tren yna, dod yn ôl i orffen rwan, at y tren, a'r darlun a'r tren. A dyn ni'n meddwl pa dren fysa ni'n hoffi. A dyna fel mae gymaint o bobl yn byw i bywyd. Maen nhw'n edrych ar y bywyd a maen nhw'n meddwl, sut fath o fywyd ydw i eisiau cael? Be di'r pethau da ydw i eisiau yn y mywyd? Be di'r non-negotiables dwi eisiau yn y mywyd i? Be di'r tŷ dwi eisiau? Be di'r gwaith dwi eisiau? Be di'r partner dwi eisiau? Be di'r teulu dwi eisiau? Heb feddwl am lle mae'r bywyd yna'n mynd. Ond pe bai ni'n gofyn i unrhyw un, pwy ydych chi eisiau bod yn yr hanes yma? Ydych chi eisiau bod fel Lazarus neu ydych chi eisiau bod fel y dyn cyfoethog? Yr ateb yn syml yn bydde. Wrth gwrs, bydden ni eisiau bod fel Lazarus. Achos oedd gyda fo dragwyddoldeb gyda Duw. Oedd i fywyd o'n anodd. Ac ei roed cysur i chi bore yma. Os ydych chi'n cael amser caled, os ydych chi'n stryglo yn y byd yma, os ydych chi'n ffeindio pethau'n anodd, dydy hwnna ddim yn arwydd bod Duw wedi troi cefn arnych chi. Be sydd yn bwysig ydy bod chi'n sylweddoli bod chi angen trystio yn Duw. Ac efallai fod Duw yn eich bendithio chi yn hynny, achos mae'n cadw chi oddi wrth lot o bethau eraill. Mae'n cadw eich golwg chi ar Dduw, ar Iesu Grist. Achos pan mae rhywun yn trystio'n Iesu, mae fywyd o'n newid yn llwyr. Yn newid yn llwyr. Wel, dwi'n i stopio fanna. Oedd gen i drydydd pwynt. Ac efallai be allwn ni'n neud ydy, allwn ni edrych ar hwnna heno yn y cyfarfod Zoom. Y trydydd pwynt yn sydyn ydy, sylwch beth mae Abraham yn dweud wrth y dyn cyfoethog. Beth mae Abraham yn dweud wrth y dyn cyfoethog ydy, diom yn mynd i wneud gwahaniaeth os wnaeth rhywun ddod yn ôl o farw hyd yn oed. Mae bes gan bobl i gredu ganddyn nhw. Hynny ydy, mae Abraham, mae Moses a'r proffwydi gyda nhw. Mae'r Beibl yn hollol glir. Ac felly y sialens i ni ydy, fel Eglwys Crist yn amlwg ydy, mae gyda ni waith i wneud. Mae gyda ni y gwaith i rannu hyn. Achos ni ath Iesu Grist dweud, mae fo ydy yr un a ddod i gyflawni Moses a'r proffwydi. A felly mae gyda ni waith rhyfeddol i wneud i rannu'r neges yma, gan wybod y bydd Duw yn agor calonnau pobl, ac bydd o'n achub pobl trwy hynny. Ond newn ni edrych ar hynny heno. Gewch chi'n orffen trwy just ofyn y cwestiwn yna. Ydych chi'n trystio yn Duw? Blant, ydych chi'n trystio yn Iesu Grist? Achos oes ddim byd mwy pwysig. Gewch chi'n orffen trwy ganu gyda'n gilydd, just can syml iawn. Fedrwn ni ganu fo? Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Da ni'n diolch am y newyddion da yma bod Iesu Grist wedi marw ar y groes troston ni. Well na unrhyw beth arall. Ar bennill nesaf, pan oeddem ni mewn carchar tywyll du. Mi roedd Lazarus mewn carchar tywyll du ar y ddaear yma. A dyma Duw yn rhoi goleuni. Mi roedd y dyn cyfoethog mewn carchar tywyll du ochr arall y bedd, a doedd na ddim goleuni i'w gael. Os da ni wedi derbyn y goleuni yna mae gennym ni reswm i ganu. Ac wedyn yr un olaf, o aed yr hyfryd wawr a'r led.
goleued, deiar, glydan. Boed i'r neges yma fynd allan i bobl. So os ydy rhywun eisiau siarad fwy am hyn, lle bod chi'n teimlo bod Duw wedi bod yn siarad efo chi, a bod Duw yn dangos i chi bod chi angen trystio yno fo, wel, ewch i siarad efo rhywun, ewch i siarad efo Cristion hun, neu rhywun yn y capel, neu ewch i siarad efo fi. Ewch ni weddio i orffen. Arglwydd Duw Dad. Da ni'n diolch fod gymaint ohono ni yma y medru dweud pan oedden ni mewn carchar tywyll di, bod ti wedi rhoid goleuni. Bod ti wedi yn hachub ni. Bod ti wedi dangos i ni bod pethau'r byd yma, mor rhyfeddol, mor hyfryd, nad ydyn nhw ddim yn digoni, nad ydyn nhw ddim yn medru'n hachub ni. Ac os da ni'n defnyddio nhw'n anghywir, yna da ni yn heiddi cosb a barn, achos da ni'n dydrin di Arglwydd Duw Dad yn anghywir. O Dad, da ni jyst yn cyflwyno pawb sydd yma bore yma rwan. Pawb sydd wedi bod yn gwrando, da ni'n gofyn i ti please y gwneud i ddod yn oleuni i fywyd pob un ohonyn nhw. A Dad, da ni'n cyflwyno i ti yn ffrindiau ni sydd ddim yn credu yn Iesu Grist. A da ni'n gofyn, please y gwneud i achub. Please y gwneud i symud ynddyn nhw. O Arglwydd Duw Dad, da ni'n gofyn, please y gwneud i weithio mewn ffordd arbennig iawn. A da ni'n diolch i ti am Iesu Grist. Amen.